Mae Cwlwm Seiriol yn brosiect sy'n cael ei reoli gan Menter. Nod y prosiect ydy cryfhau'r berthynas rhwng cymunedau ardal seiriol a mannau gwyrdd lleol. Rydym yn cynnal gweithgorau cadwraeth pob dydd Mawrth ac yn ystod y diwrnod mae'r gwirfoddolwyr yn cyflawni tasgau gwahanol. Wythnos yma, mae'r gwirfoddolwyr yn cynnal y llwybrau ar dir comin Llaniestyn yn Llanddonna, sydd yn rhan o'r warchodfa natur leol. Ar ôl glaw trwm, mae rhai ardaloedd yn mynd yn fwdlyd iawn, felly mae'r llwybrau'n anodd i'w cerdded. Y bwriad ydy defnyddio bwndeli o frigau helyg i sefydlogi'r llwybr. We're bundling the willow, tying it together in smaller bundles and then cutting it down to 1.5 metre lengths. So the bottom part will go on the path one way and then the smaller bits will go on top the other way, so that the path's accessible. Does that feel comfortable like that? Okay. Yeah. You can get your mallet. Okay, now do a smart tap to get it in. Yeah, that's going nice. Yeah. Mae Cwlwm Seiriol yn cynnig cyfle gwych i wirfoddolwyr ddysgu technegau gwahanol gan bobl brofiadol, yn ogystal â chymdeithasu a chael hwyl. And one more. Yep. Spot on. Mae hwn yn declyn o'r enw Woodman's Grip mwyn tynnu bwndeli yn dyn at ei gilydd. Mae jyst yn mynd rownd y bwndal. Ydyn nhw'n llac, a wedyn un droed ar un pen, tynnu pen arall, a mae o'n tynnu'r bwndal yn dyn mwyn clymu, neu jyst mwyn symud bwndal, neu jyst mwyn cadw bwndal y goed efo'i gilydd. Neud rhywbeth yn solad, de, achos wrth reswm, tydi hwn ar ben ei hun yn mynd rhyw llawer, ond at ei gilydd, maen nhw'n reit gadarn, tydyn, maen nhw'n anodd iawn i malu fel yma. So, ia, so dyna'r cynllun. So, arbrawf di hwn, i gweld os fydd hwn yn gweithio, ac wrth gwrs, os fydd o, wel, dyma rhyw fath o model i ni ddefnyddio yn llefydd eraill. Mae'r criw yn gosod y bwndeli trwchus yn gyntaf dros y darnau mwdlyd, ac wedyn y bwndeli teneuach dros ei ben, mwyn creu wyneb cyson ar y llwybr. So this is a fascine, which is a supporting bridge across a swamp made up of the willow that we were bundling earlier. So we've got thicker willow underneath and then thinner ones running across the other way, like woven. And then we've got some hazel staples that we're just going to use to staple it at the end. And these just tap in. Holding it firmly in place. So this was an absolute muddy quagmire that horses have been using as well, so it just turned into an absolute swamp. But horses won't go over this, so they'll have to go round. But for a footpath it's perfect, and it will slowly rot down and add into the fibre matter of the footpath. So this is all from the local willow beds that have been growing in the swampy areas. And it was all cut by volunteers in the spring, coppiced, so there'll be much more next year. This is about a year old, a little bit older, and stuff that's not suitable for basket making gets used for making bundles. It's used on riverbeds as well to stop the erosion. Os ydych yn hoffi bod allan yn yr amgylchedd naturiol ac eisiau rhoi cynnig ar wirfoddoli cadwraethol yn eich ardal lleol, beth am ddod draw i un o'r gweithgorau cadwraeth? Mae croeso cynnes i chi ymuno ni. Cysylltwch â Cwlwm Seiriol @mentermon.com.